Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин олохтоохторо биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, билигин хос эбээ, эһээ аатын тапталынан сүгэр Мария Лукинична уонна Алексей Иннокентьевич Уваровтар быйыл ыал буолан олорбуттара үйэ аҥардаах дьоллоох сыллара буолар. Хайа холбоһуохтарын аһаҕаттан кинилэр сүөһү ас ииттэллэр эбит. Бу маныаха биһиги биир идэлээхтэрбит бараннар Уваровтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаатылар. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Мэһэт туоммун быйыл туоламын кэнэһэт туо эттэ туона хайааннааны хас эмэ сыл ииттэрбит диэммит иитэ сылдьабыт. Ону үлэлээбэххэ олордоххо миэхэ эрдэрэ үчүгэйэ уох. Ону оһохпут оттуллар иҥэн диэбит сылаас. Тугун олоруохпутуй тахаммыт аргыйдык иккиэн үлэлиир буоллах. Хэннэлиһэн таххабыт. Хэннэлиһэн таххабыт. Харааса хара киэһээҥҥэ олонну кылдьабыт. Түбүктээх курдук. Түбүктээх курдук Сүүһэ оттон эттэххэ дылы баайын дуолун буолла дии. Харчым быстыбат. Уонна аһым барыта толору. Оны астыаххын эрэ наада. Билиҥҥээҥҥэ үүт туттара сылдьыбыт. Үчүгэй инньэнэн Оҕолору хааччы олордох. Оҕолору хааччы этинэн аһан хааччы олоробут. Саамай муҥутаабыта 38 сүөһүнү көрөр Аны хатаммыт мастыбытыр уон иккери сүөһү бата инньэнэ ыалга ыалтан хотон көрдөөммүт хороҕун онно туруоран дьэ повардыыбын үлэбит хасыардаах алтаттаах олла икки хотонно үүрээддьим сүүрбэччэ сыл бааһына хаайыстыбалаатыбыт. Ыал аҕа баһылыга Алексей Иннокентьевич 1967-69 сылларга армияҕа сулууспалаан, ытык иэһин төлөөн баран эрдэ практикатын ааспытынан билэр сиригэр Харбалаахха үлэлии диэн кэлбит. Оттон Мария Лукинична 70 сыллаахха Харбалаах орто оскуолатын бүтэрэн баран совхозка үлэлии хаалбыт. Эдэр дьон кэнчээри ыччаты тэнитэр дьоллоро таайан, харахтарынан хайҕаһан, кэпсэтэн, билсэн барбыттар. Спортсмен этим, эдэр дьоммун тустуу кыйын туох баар спорт көрүҥэр барытыгар волейбол, баскетбол, атах оонньуута, тустуу, легкоатлет. Онньонаммын очолго спорт инструктор диэн штат баар эбит. Онно киһилэрэ суох буоланнар, ону миигин спорт инструктор дуоһунан туохтаан испиттэрэ, биэрбиттэрэ. Эттуон биир сыллааха көссөн кинилэр буоллаана биһиэхэ дьэ хотоҥҥо кэлэллэр этэ. Туох баар харбалаах үчүгэй уолаттара биир буоллаана эмиэ уонча кыыс буоламмыт. Дьэ киэһэ аайы музыка танцы бөҕөтө буолар этэ кэлэннэр көмөлөһөллөр этэ. Субуотунньук. Субуотунньук үһэ субуотунньук. Онно сылдьаммыт, онно билсэммит Хэттуон биир сылтан сыллаахтан билсэн Хэттуон үскэ киниэхэ кэргэн таххыбытым. Билигин да олорон биэрбэт, саҥаран-иҥэрэн хаалар сытыытык көрөр-истэр майгытынан сылыктаатахха, эдэригэр Алексей Иннокентьевич уолугунан тыыммыт, элэстэммит уола хаан буолара эрэбил. Онон сэмэй, нарын-намчы Марияны билэр кырдьаҕастара ыал буолар күннэригэр бэл аһынар, сэрэтэр курдук саҥарбыттар. Кырдьаҕас эмээхситтэр эппиттэрэ. Дьэ Маайа сыһыаран нааскын. Уолум буолла ахсым дохсум. Уолугунан тыыммыт. Аҕатар ахсырбыт буолу диэбиттэрэ. Онтон не диэн баран ээ дьэ аҕайах буола манньа дииллэр хата бэккэ олорор тоҕоруу боҕото диэн. Уонна алгысчыппыт Суора Михаил Герасимович алхаабыта алгыһа тиийэр эбит. Саха дьонугар алгыс үчүгэй эбит. Тиийимтиэ эбит. Алгыс баа сыаланан утуу-субуу аат ааттатар үс уол оҕо кэлэр. Онтон мурун бүөтэ икки кэрэчээнэ кыыс күн сирин көрөр. Ыал аҕата үлэлиир, айар-тутар сылларын үөрэх эйгэтигэр анаабыт буоллаҕына, ийэлэрэ 32 сыл балыыһаҕа араас үлэни толорбут. Биир көрүүттэн, тыл быһаҕаһыттан өйдөһөн, биэһэн сыл устата аал уоту оттон олорор Уваровтар оҕолорун, бар дьоннорун өйөбүлүнэн кыһыл көмүс урууларын оонньообуттар. Хамсанар да хамсанан кэбиһиэхэ диэммит да биһи байбалыыбыт диэммит дьоммут үөрдэбит көтүтэбит диэммит. Ана хатаха өйдөнөрө диэн биир нэдиэлэ оруобуна уот бараатты. Дьэ биһи аспытын түүннэр астаатыбыт. Инньэн умнуллубаккына. Уот баар эбит уллар умнуллан хаалыа этэ буолла. Ылайан баран. Дьэ умнуллубаккына түүннэр ас астаар. Хата барыта этэҥҥэ буолла. Киһи оҕото кэлбит эмиэ үөрдүбүт аҕай. Ырыа тойукпата. Одноклассниктарбытын баһыыба олох буруос сүгүрдүлэр көттүлэр аҕай. Уонна киһи Ойуурдаах куобах охтубат эбит. Бары көмөлөстүлэр соседтарбыт, одноклассниктарбыт, кинилэргэ махтал, аймахтарбыт. Солор бу киһи киһи толкуйдуур. Ону ол туһунан билин да наһаа солор бу киһи туохтаабакка олоробун. Күн күннээҕи олоҕун дьоһун бэйэтэ хитэн хитэн иһэр курдук. Уонна улахан сиэттэрбит бары үөрэнэн эрэллэр. Онон этэҥҥэ киһи мээнэ оҕолоруттан хайхаабакка этэҥҥэ эрэ ырыттынар. Киһи сиэринэн наачы Киһи сиэринэн этэҥҥэ олордунар. Биһиэхэ кэлэ ырыттынар. Оо, хиэннэр диэн буотун билигин өссө иккис кылааска үөрэнэр хос сиэним баар. Онтугум кэллэ да буотун киһи ууллаах аалар. Киһи бэйэтин бэйэҥ сиэниҥ өссө ордук курдук. Бары иннэ дииллэр. Бары иннэ дииллэр этэ хочча туохтааба курдук туохтааба курдук этэ уонна билигин бэйэм оннукка тиийэ хаалым. Олоҥ улла хаалар. Олоҥ улла хаалар. Амма эбэ кытылыгар дьоллорун түстээбит, бу түөлбэ дьонун сөбүлээн, оҕо-уруу тэнитэн, биэһэн сыл биир олоҕунан олорор Уваровтарга туох баар үтүөнү баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Ытык-мааны дьоммутун көрөммүт олус диэн үөрдүүбүт астынныбыт. Уваровтар дьиэ кэргэҥҥэ өссө даҕаны уһун үйэни, үйэлээх тапталы, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт өрүү маннык дьоҥҥутун сэргэҕитин үөрдэ сылдьыҥ.